Alexela meistriliigas on järjekordne mängunädal selja taga ning taaskord reastatud top 5 edetabel. Ja siit see tuleb. Jaanuaris ilusate võitudega palju kõneainet pakkunud Tallinna Ülikool Kalev on mõistagi esindatud ka meie edetabelis. Kohal number 5, Johnny Perhane Meskeli ja Zack Atkinsoni koostöö Pärnu sadama vastu. Enne Eestisse saabumist aastaid uus meremaal korvirõngaid lõhkunud Atkinson plaanib ka siit mõne katkise suveniiri hooaja lõpus kaasa viia. Teisel korrusel on ameeriklane nauditavalt võimas. Koht kõrgemal omapärane lõpp veerandajale. Rakvere Tarva tagamängija Mario Paiste paneb küll palli ässaks, aga David Houghton oskab kaasase prohmakat oodata ja lõpetab rünnaku resultatiivselt. Andres Sõber on aastaid korrutanud, ka mööda läinud vise on hea vise. Nüüd saab lausesse teha olulise täienduse. Isegi väga mööda läinud vise on hea vise. Kohal number 3, Pärnu sadama tagamängija Robert Valge. Käib tormiline poole lõpp Tallinna Ülikool Kaleviga ning Valgel õnnestub 10 sekundi sees lõpetada kaks kiirrünnakut. Õigel ajal õiges kohas plus kiired käed ja väledad jalad annavad Valgele parimate momentide valikus kolmanda positsiooni. Kohal number 2 koostöö, mis eelmisel nädalal lõi top 5 edetabelis platsi puhtaks. Tandem Reinis Trupovic ja David Houghton lustib seekord kohtumises Rapla Avisega. Jälle pall kõrgele korvi ette ning mustad käed toimetavad mänguvahendi osavalt korvi. Pange silm peale, Houghton teenib nõnda piletit Euroliigasse. Ja jäänud on vaid esikoht. Parimaks mänguliseks momentiks tõuseb Rapla Avise tagamängija Martin Paasoja hiilgav kaitsetöö. Kui Rannar Raap arvas minevat üksi korvile, siis võta näpust. Paasoja tuleb tagant tiigri hüppega ning lööb palli igati reeglipäraselt korvi lähistelt minema. Puhtalt tahtmise pealt nädala parim Martin Paasoja.